Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sáre duniyar maze asé de Rohingyar baf bái maa boinain, onora beggún bála asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí bála así. Yar baade yar fula cúrur Gambia de asé, de Bormar ICJ case hoibar, mane fula cúrur maze hoile, onorar ekkán hotá hoilam. Yián ki buli hoile, ebar maze de asé añára ibá faisala no óileyo, de asé faisala hondilla óibo de uggwá añára ibá ottaiyo, endilla hoilam. Te mogor ehón, aijjó fursaboddo hearing no, first round ói giyé de, first round or maze de asé, ehón Bormaye January 20 tarík hoi diyé. Second round aiyédde cómbare, January 29 tarík cúru óibo. Te first round ot de asé January 20 tarík, Bormar de asé oral argument de asé fisór dinor maze, 3 bazer time de asé, duñijja asé ICJ r de asé judge nuwai Gambia ladde Borma la hodún sual ókkol tará hoi raikké. Sual or juab diya faribo de hoñtté buli hoile second round cúru goille aiyédde cómbare. Tóile ehón ziín niki Bormare sual goijjé, sual iín aijjó juab di no aiyé, second round ot juab dibo, mogor sual iín loiyóre saiyé de ere, de asé mane, arekka de mane faisala di faijjé. Toi onorattú moza lafán ehón no hoiyó. Toi ki lof faiyé de, kiyólla lof faiyé de, endilla de asé ba, hoile ba onorattú bála lagibo. Ar hás gorí de asé, añí zeddúr fari eddúr de asé, iínoré mane de asé, sual ókkol de asé, Borma maze óite, Rohingya maze óite de asé mane añí pincin goijjí. Toi iín de asé legal term ókkol, iín beci world top de asé mane court or maze ziín niki ehón ICJ maze estemal goijjí, iín de asé word terminology de asé, iín bazu word ókkol de asé, añára Rohingyar hotá félai aró. Bormese maze uddá baza piyan goríballa akká kiyóba. Bazu gán de asé direct hoó fare de asé. Toi añí de asé mane, buzí faribálla buli re, añí de asé hono direct translation no, de asé ibár de asé añí zendilla buijjí endilla interpretation. Ki buijjíbo? Ibár maze osol main sualor moksud ki? Toi ei hísabe de asé añí hodún pincin gorí raikké, onorare hoi dehái. Toi hoi dehái baade añár opinion onorare hoiyum. Ar kiyólla añí opinion hoiyí hoddé yián ó onora forot faiba. Toi onora beggúne de asé, video ibá wol mikká tuli no feli. De asé fura fuan saiba buli acá gorí. Ar sai baade añárar de asé zedún niki no saade báiyain ókkol asé, boinain ókkol asé, ítarare yó de asé onora de asé, beggúne share goríba. Zeén niki ekkán añárar koumor uore zulum óiye de, yiánor ekkán insafor kúñcbo faibo. Ar de asé taráttu ekkán mane energetic óibo, hope óibo. Tar baade nizor dec añáralla buli ere mane de asé duniyaiye keéngorí mater hoddé yián ekkán de asé tará beggúne ot faibar lagó. Toi yián baade añí de ehón cúru gorí. Toi zettót niki Januaryr 20 tarík maze Bormar de asé first oral argument de asé fura giyói, yá házinna de asé ICJ r de asé court or judge de asé, boro bái president ki hoór buli hoile, thík asé, ibá fura giyói, mogor furaibar agottú, de asé sar me second round or maze juab di faribálla, nuwa judge mane de asé sual ókkol gorí rakíbo, sual kula hale 17 wan goijjé. Ere Bormalla háliga 12 wan, Gambiyalla de asé háttan falla, ere duni decolla fusár loi de, endilla yó miss ói de asé. Tai Bormalla 12 wan de asé niyala raikké, ere Gambiyalla yó overlap ói de asé. Te nombor yó nai diyé de ba, ondoratte fúinte cúru de ba no. Te uttara hono nombor no de ICJ maze, Gambiyalla, Bormalla, giya ki Bormalla, Gambiyalla, ezzor den hoó giyé. Tai onora ze Bormar gimbe hoiyum, tai de asé Bormare sual goijjé de 12 wanore ek dui nombor de hoi zai. Fula cúrur 1 nombor sual óilde Bormare goijjé de, Gambiyar de asé hotá mutabek 2018 maze, 2018 October 18 tarík maze Rohingyar fara ókkol homot 178 wan furusaf oindera ere de asé fes gorí felaiyé. Yá baade aró 214 wan de asé adá adi de asé oindera ye de asé fes goijjé. Toi Bormaye ziín niki tuáñra Tuáñrar torfóttu metten gorí raikké de hísafe fara houwán furus saf zoli giyói, ar houwán de asé, adá adi zoillé, adá adi mani de asé, tági goi de iín, hodin asé, ar Bormatte tuáñratte asé de thawtha iín hondila, iín dibálla buli ar maggé. Tóile bicí wonderful sual. Sual yiánor juab udda di fare né, yián biccác nai. Za houk, toi sual yiánor second part ot ki buli hoilé, Bormar atthá mutabek fara iínor maze, ziín niki ARSA ye hodún de asé mane báñgi félaiye, onor ítara Bormar hotá mutabek. Ar hodún de asé, tuáñrar military de asé ki, nemi cínli gorédde re, cásti goijjé. Toi yián de asé, hodún goijjé buli hoiyére tuáñra añáráre yián saiyén do. Yá baade atthá iín asé né, táile iín hondila asé de do. Yiáno fusár loiba. Tóile ebela hondin de asé tará báñgi, de asé ar hodin de asé nemi cínli maze báñgi, ar tará zehón ARSA re de asé elzam lagaiyé, tóile ARSA ye ki ki báñgi, hoto iínor hísab do, hísab maggé. Biyal lombor sual. Dui lombor sualor maze ki fusár loi hoilé, Bormaye nemi cínli de asé goijjé de re, beca beci de asé, juan maiyafuain, biyata maiyafuain ókkol ore ítara beca beci endilla lengbain saiya, de asé beci onniyai goijjé. Tar baade yiánor babote Bormaye ki buli hoilé, hóde endilla zodi uggwá hóde endilla maiyafuaindóre endilla zulum goré de iínoré hóde, honó hálot hóde discount di no fare. Mani iínoré no hoiyére rai di no fare. Eén hoiyére tarár statement or maze endilla tará kobul hái de ekkán asé. Tetalla de asé judge sáb uggwáye hoódde, yiánor babote añáttu fusár loite mone hoódde. Tóile tuáñra zodi sungzeng sisse goijjé de re, tuáñra ki lot faiyó, ar tuáñra yiánor babote sungzeng goijjé de re, tuáñrar result ki? Iín añáráre do, eén hoiyére maggé. Tin lombor sual. Tin lombor maze de asé ki hoór, ar zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA de asé, tará tabó tabó, hás gorí tará elzam lagaiyé de Rohingyar manúic beci issá de asé ARSAr ikká accíl. Tóile ARSAre kuza fiyuji din hondila. Ítarar mane eya taratte manúic hozon asé. Ar ítarar mane faze actively tarar fútore guliyare goródde hozon asé. Tar baade mane ítarar de asé sense, ítarar de asé ibar fuese bou, ARSAr de asé fuese bou, ar tarar de asé hátiyar ogaira, tarar seye lenne ókkol de asé suañi hondila goríyare tuáñra gorí raikkó, yiáno maggé. Tar baade yiánor babote Arkan de asé, ARSAr de asé zibá niki, tarar hoddúr foijjonto gorí fare de, tar military capacity re, mane de asé, ítara ekkán mane ekke kecce goijjé. Yiánor babote e thaimor maze ARSA ye zoriya tuáñrar hotá mutabek zein niki manúic mori giyé hoór, tóile Bormar government e ARSA ye de asé Rohingyare maijjé, yake oinno koumore maijjé buli hoiyére elzam lagai de asé. Iín ódde ar de asé tará tabawaiya ar hodúkkun gór furat diyé, mane de asé goru, moic, endilla fara, fías gorí félai de hodún. Yiánoré tuáñra mane Can Myanmar indicate en hoibo, yián mane, tuáñra mane yiánoré yum pia nai mela, pio pia nai mela mano, yiáno boro sual. Ar ekkán sair lombor sual óilde, yián tin lombor, sair lombor sual ki buli hoilé, Bormar de asé torfóttu, toi tuáñra ziín niki military operation, tarár hotá mutabek hoilé, clearance operation eriya, nemi cínli, yiánor maze tuáñra ARSAr de asé supporter, thókken duk kol hóde óine no. Kiyólla tará ki hoiyé? Hóde ARSA yó asé, argín beggín fuain ókkol, maiyafuain ókkol, bura buri beggín de asé, ARSA supporter uggwá tará hoiyé de asé ba. Tóile tuáñra ARSA supporter hóde manúic ínoré, ítarare ki hísabe mane tuáñra supporter buli ar goijjé de? Ítarar eligibility ín ki? Hon hísabe tuáñra tarare supporter buli hoiyé de yián, yiánor hotá cémbiya gorí faribá né? Yiáno bicí mahán sual. Toi Bormaye de asé juab dibálla de asé ín musibot zaiboi. Ar fañs lombor sual óilde, zibá niki tuáñra military operation goijjó, ére military ttu hodún de asé military target bana fore, zibá niki international law, rule of engagement, tar baade Geneva Convention asé, ín loiyóre military target ókkol bana fore. Toi yíanore hare maribó de, hontarare guribó de, mane hon fara zaibo de en eriya. Toi yíanor babote tuáñra asé ítarare endilla goijjíla diya, honnún de asé tuáñra military target, ar honnún de asé civilian public, eéñte ruru manúic eriya, zitara niki ere sár nái. Tuáñra keéngorí asé forok goijjó, hondilla toriki loiyóre, hondilla standard loi forok goijjó hoiyóre, yián sual goijjó. Yián sual gorar mani asé ki buli hoilé, ítara hoiyé de re, e ARSA óite, farat asé de, beggín óite, uin óite, gura fuain óite, maiya fuain óite, beggín dol ói, uin loiyóre aiccé de, etalla ín beggín de asé ARSA, noóile ARSA supporter. Tar baade ar yián hoiyé. Ar Daúde ki hoiyé, hoóde añára public ore ekka ekka dibella. Hosúr nái de public ore no mari. Tóile tuáñra no maro de public in honnín, ekka ekka dibella de honnín, tóile public loi, ARSAr de asé military ókkol loi, fighter ókkol loi, ar de asé tuáñra mane ziín niki military target gorí raikkó ín loi, keéngorí forok goijjó? Toi yiáno Bormattú de asé juab diya foribó. 6 lombor sual. Toi Borma ókkol de asé ki hoiyé buli hoilé, ítara hoóde, tarár medda ya, fottí farar maijjé hodún mori giyói, tar baade ARSAr supporter hodún asé moijjé de re, ar de asé, ar husús sára manúic hodún moijjé. Tará zehón manúicoré de asé ekka ekka di buli hoiyé, tóile husús sára manúic hodún moijjé? Ar de asé tuáñra ziín niki ARSA buli hoór, ARSA supporter buli hoór, ítarare hodún de asé moijjé, ínor hotá sarang ín di faribá né, hodún asé buzalde. 7 lombor sual. Toi yián de asé, Bormare hás gorí yián bicí boro sual. Hás gorí 7 lomboror sual yián ekkán juab ó di no faribó. Tar baade ekkán loiyóre mane de asé, ICJ r case yián faisala óibo buli ar añáttu endilla gorí demagot goille, yián hoi de. Sual ki buli hoilé, Bormaye 2017 dóra cúru gorí aziya foijjonto ziín niki tuáñrare elzam lagar, yiánor babote songzong goríballa, enquiry goríballa, de asé honó uggúa de asé endilla independent international de asé organization ere tuáñra mane bultu no do. Íba haré hoódde buli hoilé UN fact finding mission edde IIMM ore hoódde. Tuáñra no do. Kiyólla? Ítara yó no di, añára ítara raite no di. Ítarare añára biccác no zai. Ín media ola ókkole en hoiyé reba. Yián tará hoiyé asé. Hotá yiánore dóijje diba. Endilla óile Gambia ye ziín niki elzam lagaiyé tuáñrare, yiánore confirm goríballa, noóile tuáñra de asé yián no buli hoiballa buli are, yián tuáñrattú kúmbi gorá foittó de no né. Te tuáñra yián de asé mane endilla no doiyó, edda hottú tarare guliballa, edda hottú mane tuáñra on en hoór en hoódde. Tóile ebella zibá niki genocide ore rukiballa de, genocide or de asé hosúrore mane hosúr diballa buli are, zibá niki Genocide Convention or introduction or maze international office ókkol loi are cooperation gorá fore hoódde yián asé. Te yiánor babote zibá assembly r de asé, uggúa decision Sumbrisha 96-1, íbar maze lekí raikké. Tóile tuáñra Bormaye endilla international office ókkol loi are de asé mili zuli are enquiry goríballa tuáñra inkar goijjé de yiánor moksud ki? Te onora beggín bála gorí buijjó buli acá gorír. Kiyólla buli hoilé Gambiyare Bormaye ek eza fol dóredde ki buli hoilé, hoóde midiyare ecce keéngorí, hoóde FFM, tar baade IIMM, iínor hoóde honókkan de asé bála gorí no goré, thaim ó no fa, iín hoóde midiyar hotá loi lekí de, de asé endilla nanan kisimma, tarár main hotá yián. Tarár main hotá diyan Bormaye. Guna dui sair din goijjé de re, sirif diyan hotá. Only two point. Ekkán ki, FFM edde IIMM, itarar iín luwa no za. Iín gobar sóiyi no. Dui lombor, de asé ARSA ye zehón maijjé, yiánolla añára ARSA re counter goijjí de. Champion goijjí de, counter terrorism goijjí de. Añárar public ore mane maijjé de no. Maincóre hosúr nai de maincóre maijjé de no. Ei diyan be hotá, mutmat. E diyanottú main ekkán iyana. Honnán, FFM edde AA AA, ítarare gulti no de de iyana do tarár hosúr goi. Tará no de buli hoiyóre dase yián kobul háiye, kiyólla no dos hoiyóre sual goijjé. Yá ekkán. Tarfore 8 lombor sual óilde, toi Bormar dase anabai ókkole Gambiyar dase association olla, tuáñra mani dase UN FFM, AA AA, ítarar loiyóre mani dase yiánot ki óibo hoódde yián, tóile añárar yián babode ki gorá foredde? Añára adalotottú ki gorá foredde? Tarare uldha sual goredde, tarár hotá loiyóre. Toi yá ekkán. Arekkán 9 lombor sual óilde, tóile Bormar torfóttu zeén habos loi tulí diyé dé, tarár dase counter memorial asé, statement ókkol, tará zubane hoiyé dé asé, ebar maze dui sair din. Ére barbar hoódde hondilla, añára ziín niki UN FFM ottú hoiyé, diyé, gobá, asé hagos, sonna, ziín Gambiyaye tuillé, iín Bormaye hoódde añára lem kembu. Tar baade ziín NGO ókkolor report asé, Fortify Right, Amnesty International, índila hoóde, dase, índila hoóde NGO ókkol, UN FFM ókkol, ítara hoóde ín ókkol dase, lóngo hoóde onoráttu lor nosá, ínottú hoóde sabutor honó weight nái, tará índila hoiyé. Tóile tuáñra hoóde índila hoóila, jaáñc hoóde Bormare. Tóile Bormar mandate mutabek, tuáñra media samba ókkolore, dase mane, ín ókkolore dase gobá hísabe banaibálla buli ar yián gobár torika no buli ar yó, hoóde tuáñra Bormar torfóttu hoóde bicí, dase hoóde confirm gorí tuáñra hoiyó. En óile, toi ebela tuáñra yó dase ki hoiyó? Bormayo dase UN FFM or de AA AA M or ti direkki de, ítarattú dase report ókkolore tuáñra honókkán ago no goró, tuáñra sóiyi uggúa report banaiyó tuáñra mutabek, en hoiyó. E beggín Bormaye hoil din ekkán ekkán abbar thok gorí dibo. Mogor, yaiyé de, sual yaiyé de. Tuáñra zibá niki zuban uggúa cílling goijjó, tuáñra yiánor babote. Ar ziín niki dase tuáñrar osol main ukil asé, íbaye dase ARSAr babote tará eá hoddúr asé, tará fuaissíba hondila, ar dase Arkanor maze asé de goijjé de ére, Bormar dase ziín suaissó gorér, yiánore protect goríbella, ar thok thok ókkol dase muttuñe de thok thok yiánore giya goríbella, ar AA AA M, NGO ókkol asé engenza, ére hás gorí Amnesty International de Fortify Right wa. Ín edde, tar baade media ókkolottu lekí de, ínore tuáñra yó de beca beci dase, sam maijjé yó, mukó hoiyó, rin tuáñra lekkó. Tuáñra bariyan hoiyó. Foila hoódde Gambiya iín hoiyé de luwa no za. Tuáñra nize yó ínore refer goijjó. Tóile étalla, yián maze dase ki hoór buli hoilé, Bormaye dase ARSA de, Arkanor dase, uttor dhákor maze ziín niki goijjé, ar thok thok ín dase, tuáñrar dase, UN Fact Finding Mission edde, NGO report ókkol dase, yiánore mani, ín dase, ar thok thok hísabe óibella buli are, tuáñra dase akkaimma hoiyó de né. Ar dase, endilla óile, tuáñra ziín niki kúa gorí hoiyó, Bormattí tuáñra ar thok thok tulí diyó, ínoré yó añára hoddúr foijjonto biccác gorí faijjum de. Hoddúr añárattí yiánoré mane, dase, alli thágora foredde. Yián mane ki, Bormar hotá loi, taráre abbar, añárar hotár maze hoódde, zatteng tar godona diyé hoódde, ei hísabe yián dase, fakkar ere sual mari diyé de. Toi yián Bormattú juab dibella gámai dibi. 10 lombor sual. Tóile yián dase hás gorí Gambiya yó Borma yó duní zone goijjé. Toi étalla yián hoi dahái. Toi ére hoódde ki buli hoilé, hoódde ére kúzani remedy, edún manúic dase nuksan ói giyói. Itarare keéngorí ére abbar, tará dile tosoli fafán, remedial action gorá, remedies. Arkán respiration hoódde itarar mal sompotti, zan ókkolor edún sompotti, zaga, zobin, gór duar, inor gunári. Te yiánor babote tuáñra hoiyó de re, dase yiánor babote hoódde mane international, da tu, dase Bormar babote endilla ekkán zodi tuáñra zodi power petta goijján tákile, sual yián uçí aile, Tóile manúic iínor de asé dilor duk faiyé, idún musibot goríyore, de asé Rohingya koum ibá duk faiyé de yiánoré tuáñra keéngorí remedial action goríba. Tar baade yiánor babote tuáñra dunúra hottú, Bormaiyó, Gambiyaiyó, honó international de asé endilla tribunal ókkol, international court ókkol, ar honó body ókkolottu honó kessú faisala endilla di raikké de asé né? Tóile sual yián de asé dunú zon loi, tóile yián de asé Gambiyaiyó de asé, añí acá gorí bála gorí sual di faribó. Mogor de asé Bormattú de asé, ítara diniyan yengor dua, Bormattú sualor juab dibálla asán no óibo. Yián ekká de añí en báfir. 11 lombor sual ki buli hoilé, to 10 lombor yián loiyaré mane ekku dilam ekká ba. Tóile ítara hoódde ki, hoódde eçé hoódde genocide or maze hoódde confirm óiye de ibá loi. Uggúa uggúa óiye de ibá loi aró hoódde ín de asé mane hoódde ibá, o, yián sirar, kuwe biya gore ekku dilla no. Abbar en hoiye Bormaye, abbar ki hoór? Hoódde ziín niki crime hoór, hoódde criminal case asé, ín loi, hoódde civil matter ókkol, ín loi hoódde, de asé abbar ekku dilla en hoór. Tóile hotá mane ítara ki hoór? Añára hotá mane hoódde boro ye hárer, dare ye hárer hoódde. Hotá aga fisa ekku dilla no, sóiyi noór. Te yián maze ekkán asé thok goijjé de ki buli hoilé, zibá judge fusár loiba, ibá de asé judge de asé, zibá ye fusár loiba ye. Tóile international criminal de asé court ókkol loi, ar international tribunal ókkolor maze endilla de asé fentiya no fan, tuáñra mane ki standard loiyaré mane tuáñra nainsen gorí hoi faribá? Yián ekkán sual goijjé. Arekkán ki sual goijjé buli hoilé, yián akérir maze, dolus specialis hoódde uggúa Latinor uggúa kanuni term asé. Íba mutabek de asé, gobá dahá de yiánor Allah Allahre de asé hone peca gorí faribó. To kiyólla buli hoilé, genocide goró hoódde eçé yián gorí baade, yián ekkán moksód, yá baade aró ekkán moksód táke, yián niki special intent buli hoódde yá, ar thúi óiye. To yiánoré, dolus specialis hoiyaré mane uggúa Latin language loiyaré uggúa ibá ottó uno asé. To ottó uno ibáre de asé direct baza biyan goríballa toro ítara term ibá loiyaré direct hoóba. Barbar court or maze term ibá estemal gorí de onora fúinno. Yá ekkán. Arekkán de asé 12 lombor sual. Yián Bormare sual gorédde, Bormar osol ukil ókkole de asé Bormar de asé military ye ziín goijjé, iín maincóre hánda gane zalaibálla goijjé de no, maribálla goijjé de no, iín ARSA ye zehón mari aiccé, ítararé mararé respond goijjé de, counter goijjé de. Ar maincóre yó de asé surokcá goríbálla, kakuya goríbálla, endilla erada asé buli hoiyó. Tuáñrar case hoóde osol endilla. Point ibá ekkán FFM, tar baade ekkán IIM ore tará giya goijjé, arekkán yián. Ítara maincóre basaibálla, tar baade ARSA re goijjé de tálla buliyaré, ítararé counter goríbálla hoóde, tuáñrar case or maze hoóde, osol yián, tuáñra hoóde hoi raikké yián. En óile, Bormar military ye hon maincóre, hon time ot, ho tarikot, hon zagat kakuya goijjíl de, manúic hon nin. Ar yián maze de asé, tuáñra kuga cókkole hoóde, añáre juab dibálla hoóde, añí Bormare dóot dir. Yián ekkán beci polite gorí hoiyé de, yián mani, fekka gorí mani, ekkán yián challenge o, sual o. Tóile tuáñra de PTU re kakuya goijjíl de hon, manúic hon nin. Tará PTU re kakuya goríbálla gijjé óiba. Hon PTU, Mog ne, Samma ne, Rohingya ne, Bañsuri no. Tóile ítara ki abbala Rohingyare zodi goittó óilam hoileyó, yá bái zaibi. Tará de no gore. Ar oinno koumore goijjó hoileyó, tuáñra ítara goijjó, ítara ke no goro. Tóile sual yiánor maze yó, honó ekkán sualor juab to dibar nái. Sual juab dibar to golti zaibi. Ar no di táileyó, yián hozur zaibi. Tóile basibar honó ekkán añí hál no dekír. Borma government e case ibár maze. Tói tálla buliyaré, ar tuáñra ukil ókkole hoiyó hoóde. Ziín niki tuáñrar hoóde military ókkole, hodún de asé tuáñrar record ókkol asé, tuáñrar military operation record. Iínoré hoóde tuáñrar ukil ókkole sai faribó hoiyó. Tói ítara hoóde sai ar hoóde, mani de asé, añí hoóde beci sebanza gorír. Hoóde yiánor maze hoóde tuáñra hoóde óite fare. Tuáñra hoóde manúic ókkolore mani de asé kagoi goríbolla Moksul loi giyé de óibo, óile añáráre do. Eén hoódde uán. Yián 12 lombor sual. Tóile ehón hoiyí fán, eçé main sual óilde, sual beggúnor de asé mut mat de asé. Aññí diyan bái dekír de. E din yián paa óigiyoi. Ze din yián naki Bormaye nitti de asé ñeng goijjé. Ekkán ki IIMM, UNFFM, ítara hoóde wait asé de sabut no, iín hoóde bekar, iín hoóde honó sabut no gole, report iín or zoriya, tará hoóde giyar zoriya, midiya loi mogoijje, ibá hoóde genocide sabut di no faribó. Yián ó ekkuare asé, jaáñce hoi félaiye. Genocide convention or maze, intro r maze asé de no ni, international force ókkole cooperate gora foribó. No gora falla hoiyé sual goijjé ba. Yián de asé, accá uan gorer, no gorer, Bormaye ñeng gorer de yiánore yadara peca goijjé ba no, mani yián aiyér. Tóile sual fusal ki, yián ekkán main hotá. Ekkán Bormaye nitti ki hoó, hoóde añára hoóde Rohingyare goittó ki de no, genocide goittó ki de no, zettót naki ARSA ye hoóde añáráre hoóde attack goijjé, añára counter goijjí de. Iín ó zora zora hísab maigge. Magi baade, tuáñra de PLO ókkolore civilian no maro, hosúr nai de manúic no maro hoór, hosúr no mariyóre asé, asé de manúic hozon moijjé. ARSA ye hodún báinge, ARSA ye hodún maijjé, tuáñra military ye hodún manúic maijjó, hodún fara zalai diyó, iín beggín saiyen do. Toh saiyen tará de no der, foila ye no de. Iín de saiyen iín dil de Gambiyattú diyé. Toh yián de asé ar sual goillé yó Gambiyattú honó osubida nai. Tóile ei main point ei duwar maze lolose sual di raikké de uá, sualor juab dibo de January 29 tarík cómbare. Te acá gorí Bormaye juab di no faribó. Ar Mogor aijjó faisala no de tálla, toh adalotor agottú aiyóre no hoiyé, Mogor añáttu endilla biccác aigiyói de. Incállah, summa incállah, añára Rohingya zittum, Gambiya zittum, Borma háribou. Yián añár personal ekkán opinion. Toh añára ICJ de asé, court ottu hondilla faisala goró hoódde yián. Toh ede asté, yián añára sóo dekkúm saiyum. Toh onora beggún asé cúndor gorí fúinno buli acá gorí. Tóile oinno oinno báiyain ókkole beggún ede asé fúni fare fán, sai fare fán, tarár dilor maze acá ai fán, ede asé insáfor kúzba fa fán, onora añár video ibáre, de asé ar uggwá Rohingya bái, homoddoccó Rohingya báiyain bóinaindóre, onora mane share goríbolla acá gorí. Toh onora beggún de asé cúndor gorí diyan diyare fúinno, étalla bóliyare onora beggúnore beca beca añár torfóttu cúkuriya.